Hello, moikhan etu khuri kata tu etu khan kati ase. Etu 3 din, aji 3 din lagi ase. Etu khan sob kati kena, etu olop solop bi etu kuri kena nijor nimite bi, nijor family nimite bi, aro manu ke bi olop solop modot bi enika kuri thake. Ami Isor la kam kuri ase koile bi, ami toh tankha eku nai, free service, church te kam kuri ase. Church te kam kura manu ena kam kura toh manu bi ki koi thake, "Ei, church te kam kura manu ena bi hajira kure naki?" ena koi thake. Nahoile bi church te kam kurile bi ami khan toh, moi toh eku salary nai moi laga. Moi toh eni enika he dukh kuri kena he manu ke kobo napari na lukai na bi hajira kuri na kha manu ena ahi ase. Etu khan sob ghas khan ase, sob gira bole ase. Etu bar toh kata toh ami enika kuri na bitor this time yate ekdum dikdar ase, ghor osor ase, ghor te lagi bole bishi risk para kam kura. Aru yate prayer center ekta ase, etu prayer center etu aru ghas khan toh etu khan tate niche te khan sob ase. Ekdum etu bi nakurile bi nohoi, family bi sabo lage, nijor laga ministry bi polabo lage, aro sob toh taka paisa lage. Khali yate church, local church nohoi kena, jai kena bahar phale bi mati thake, toh jabole lage, aro gari bhara bi lage. Eku koa nishina, age koa nishina eku church phale para toh eku nai. Ekdum mon dukh kuribole napare na bi time bi situation bi ahe, nahoile bi nakuribo koile bi ki kuribo, etu loi he buhi ase, etu loi na he kam kuribole solo dedicate kura life tu etu loi kena jai ase. Hoile bi etu kam kuri ase, aji 3 din hoise, aro kali, aro toh kali khotom kuribo naki koi kena kuri ase. Sob manu biswasi manu khan bi ami khan bi prarthana kuribi, ami khan laga eku logot chokra khan kam kura khan bi etu eku logote kam kuri ase. Sob apni khan bi prarthana te moikhan modot kuribi de koina janai di ase de. Thank you.